My people, Yul Edochie no be small fighty with im legal team. Chao, tori wowo, tori wowo, my people. Area no clear at all. Una go hear this matter now. Area no clear. Yul Edochie dey fighty with im lawyer, personal lawyer. And na that lawyer wey the patriarch use im money pay, make im dey defend im son. As a matter of fact, the whole family join hand dey pay the lawyer because of Queen May. Yul fighty with im lawyer. I wan greet each and every one of una first. Na Hot Kongosa Gist be this. Thank you so much. I do really appreciate all of una here. Please like, share, subscribe, and drop your comments down in the comment section. I wan beg of una, make una no stop to pray for Queen May. Many things are going on, but you people's prayer, trust me, dey go a long way. Please don't stop. I beg of you. Thank you, my people. Yul Edochie, him come dey vex, come dey fighty his lawyer. My people, make una hear wetin wey happen na because of Queen May o. Yul tell im lawyer say make im lawyer call Queen May for am. Im give am Queen May number. Already Queen May has blocked Yul, but it's the same number Queen May is using. So im comot the number, give legal team or im lawyer say, "Please, help me call my wife." Na im lawyer come ask am say, "Your wife? I no understand." He say, "Yes, May Edochie." The lawyer come tell am say, "You mean the petitioner? How will I call the petitioner?" He say, "No, you must call her because this one wey I wan talk with am na outside court matter. Na something wey get to do with our own marriage, traditional marriage. E get things wey my wife no understand. Even though when she dey go court, say she wan divorce, people no dey tell am so many things about this our traditional marriage. So please help me call am. I wan talk to am." Lawyer say, wetin wey Yul Edochie dey demand for man, it goes against his ethics as a legal practitioner. He no fit call a petitioner when he is defending another party. That Yul, as a respondent, e get small small law terms and law conditions wey Yul suppose don know, but he no wan blame Yul. He explain Yul say he no go fit use him phone call Queen May. He cannot do that. That one sef dey go against him own practicing as a lawyer. My people, my people o, make una hear matter. Na im Yul come rake. Yul tell am say, how he no go fit call Queen May? Had it been he could call her, he for don call am. Say na small thing wey he dey ask am. After all, are they not paying him? Make una see o, Yul don comot nut. My people, are they not paying him? Say even sef, e get the time wey he tell the lawyer say, "Come make we sit down, change one or two documents, make him favour me for court." The lawyer say no. Say dem no go do am like that. Say that one, if dem catch dem, dem go comot him license as a lawyer. Say wetin wey the lawyer don help am. Say he never win no one case, no one sitting wey he don come outside dey happy since wey dem hire am. Now he dey beg am say make him call Queen May. He wan talk to Queen May. E get traditional things wey nobody is telling Queen May, wey Queen May supposed to know. That is why he dey talk am say the bride price, even though court finally divorce them, he dey talk am say no be only bride price. E get many things wey dem been do before dem reach bride price level. Say Queen May, e be like say she don forget am or she no wan remember am. Make she make memory. Say even her papa wey kpai, Queen May papa, he knows about all those things before him kpai. But now Queen May, she dey just dey focus on divorce. Say na him wan talk to Queen May. My people, my people o, no be small something o. Yul come tell lawyer say, "You see my wife? I am calling her my wife because I will never give her a free divorce. even though with you or without you. My people, my people, no be small fighting. Lawyer say he wan resign. Y'all come dey beg am say make he no resign. Say make he help am win this matter. Say if he help am win this matter, he go help am out. Lawyer say, "How you fit help me out? You can't help me out." He say, "Please, make he help am win this matter." But make the lawyer dey cooperate. Make the lawyer help am also to call May Edochie with his phone. Lawyer say, "I no go fit do this thing. Don't ask me what you know I cannot do. Calling your wife with my phone, I will not do that. Even to forge papers, I no go do that one." Una dey see this Yul Edochie, na agbero. Na heavy agbero wey him be. Imagine telling lawyer say make him change some documents because he no get any proof, any evidence to dey carry. My people, na lawyer fault? Na lawyer fault make Yul go tell judges say he carry the whole evidence? Time to provide, he no fit provide. Na lawyer fault? Yul come dey tell lawyer say nothing wey never do for am. Other lawyers go help their clients win matter, but him own be say he go just dey tell am things wey go dey do am make him dey angry. Say the small thing wey he beg am say, "Call me, make I tell am things, make me and her talk," you no gree. My people, my people, lawyer say he wan resign. Say nothing go do am make he no resign. He wan resign. Yul, another way round, he no dey even listen to the lawyer advice. Na then the lawyer don dey complain bitterly. My people, if you remember, na one of the things wey comot the former lawyer for Yul Edochie side, because Yul was not taking the former lawyer's advice. Now, this current lawyer kwa don dey complain the same thing. Say Yul dey like dey demand so many things. He no go take any kind of advice from am. Say he cannot work with somebody that is not taking his advice. So how Yul dey expect make things go work well for court? Yul wan fight him lawyer. Lawyer say, "You no fit fight me." My people, no be small something o. Yul no dey take people advice, true true. And na that thing dey cause am him downfall. Him target himself, or he tag himself coconut head. And that coconut head wey him tag himself, e dey just do what? E dey just dey do him in such a way that it is causing him more bad to good. Yes, he no dey favour am, but he no wan accept, he no wan realize. Your lawyer don tell am say, "As you no dey take my advice, when I talk A, you go talk Z. So why are we together?" Yul say him dey beg am. Say him dey desperate because he feels the lawyer can help him out in Queen May to talk to her. Lawyer say, "No be me. I don't operate this way." Na so lawyer come call the patriarch. Patriarch kwa, e no fit take phone. Lawyer come call the other brother, Leo, tell am say if dem no put Yul Edochie to order, him go comot. Leo ask am wetin be that. Him say na May Edochie. Him say make I call am. I say I no dey call am. Leo say, "Ah ah, why now?" Him say he no fit call May Edochie. It is against his ethics as a legal practitioner. Leo say okay, he understand. Leo come tell am say make him pass am phone to Yul. Yul no gree take phone. Yul talk say this lawyer, the only thing be say he dey collect money, he no dey do work. My people, no be small something o. No be small something. My question be say, wetin wey Yul wan tell Queen May? Una dey get? What does he want to tell Queen May? Queen May will not even want to talk to Yul. Una get? At this point, Queen May will not even want to even hear Yul Edochie, let alone talk to him. But the man say no. He gree die there. Say he wan talk to Queen May. He no dey use him lawyer. Lawyer say no. You no use me. My own na to defend you in court. Apart from that, I don't have anything again to mingle with you. Yul no agree. Leo dey beg lawyer say please, make him no leave him brother. If he leave him brother, no other lawyer will defend him. My people, tori wowo. Una dey see this Yul Edochie, e dey desperado, but the desperation wey e dey, I no know. The worst thing wey e dey do for himself na to dey cast himself out. Now this lawyer now don dey tell am say he no wan work with am again. And because Yul, any lawyer wey come close to him, the only thing wey go dey beg am say, "Talk to my wife for me, call my wife for me, add this my wife for me, let's go to my wife place." And all those things, they are against legal practitioners' ethics. Yes, my people, na the matter wey dey follow. Yul Edochie will lose his current lawyer as well. Fighting no be small because of Queen May. Me, I go draw my curtain, I go rest my case o. Make una see am how Yul Edochie dey cast himself up and down. Please like this video, share this video and subscribe. I'll be back in a jiffy. Thank you, my people. I appreciate una here.